Thank you for surprise. Wala ko expect na surprise ko kung salamat ikaw na kasama ko. Maganda kayo talaga. Group picture. Happy birthday, Mam Jasmin. Pantas mo natin si Ma'am. Happy birthday. Okay na. Meron ka pong personalized mat. Personalized life magnet. Picture mo. Hi, Bars! Sana all, Bars! Kiss naman po! Birthday to you! Happy birthday! Happy birthday! Sit! Happy birthday! Sabay-sabay po tayo! Happy birthday to you! Happy birthday! Happy birthday! Happy birthday! Happy birthday to you! Sama tayo! Okay naman. Bago ikaw yung candle, wish mo na po kayo. Mayayain si Mama. Sige ma'am, bago. Pag-aalaga at pagmamahal na binibigay mo sa akin. More birthdays to come. We love you always, Mama. Happy birthday to you. Love, Trixie, Jasmin, and Papa. Health mo, tsaka lagi nga magtiwala ka na. Ito ka ba? Baby girl, punta ka po. Baby girl. Love you, mama. Uy. Ano ka na message? Nanginginig siya. Yan ka Pampanga namin. Manahin kayo sa akin. Thank you. Yan, ha? Thank you for surprise. Wala ko expect na surprise ko kung salamat ikaw na kasama ko. Maganda kayo talaga. Group picture.